Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel aku, Sari Susanti. Oke, kali ini aku mau bikin video, mau ngeprank ortuaku. Katanya aku denger dengar tuh ortuaku sangat sayang banget sama aku. Dari aku mulai kecil minta apa-apa katanya dibeliin sama ortuaku. Jadi sekarang aku mau buktiin kasih sayang mereka kepada aku. Oke, sebelum nonton jangan lupa like, komen, dan subscribe, dan aktifin notifikasinya biar kalian gak ketinggalan video-video terbaru aku selanjutnya. Dan jangan lupa share ke teman-teman kalian biar teman-teman kalian tahu. Pak. Kok tuh metune darah, Mak? Mamaku nggak peduli guys. Gila, aku mintanya bener. Mak, aku mintanya beneran, tapi dia nggak peduli banget anjir. Beneran ya, aku mau tahu guys.